Ацы минуты цӕуы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕрвылазон пресс-конференци. Журналисты фыццаг фарст баст уыд коронавирусы пандемийӕ Уӕрӕсейы экономикӕйыл куыд сахадыдта, уый тыххӕй. Владимир Путин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ковидимӕ тох нырма нӕ фӕци ӕмӕ ныртӕккӕ тӕссаг у омикрон штаммы парахатӕй. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ ӕрхауд 3%, фӕлӕ ныртӕккӕ фӕстӕмӕ рӕзы. Фӕбӕрӕг кодта арӕзтады къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Афӕдзы дӕргъы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 90 милуан квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Пресс-конференцийы уыд фарст вакцинацийы тыххӕй дӕр. Президент куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕстӕйы цӕрджытӕй ковидимӕ ныхмӕ иммунизаци ацыдысты 59 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 14 хай процент. Уый фаг нӕу, коллективон иммунитетӕн хъӕуы 60%. Ӕрдзырдтой паддзахады социалон хӕрдзтыл дӕр. Ныртӕккӕйы рӕстӕг сӕ фӕфылдӕр кӕнӕн ис ӕви нӕ, Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног бюджет арӕзт уыдзӕн социалон уавӕртӕ хынцгӕйӕ.